Lola kuti mujiterere. Mata kulile mkutelele. Hallelujah. Amen. Tiripano. Rigamo. Kuna matamari. Korapela mudimu. Ivaye munyama. Hawana name. Kuzikuza. Kutikukumusa. Kulotangira kuwa. Kutomela kubola. Mazingwa. Amen. Usazikuze nokuthi ndini mudebele. Usikati kukumusa kauri kimndebele. Kandini muzulu. Kota kimuzulu. Kandini mushona. Kota kimushona. Kandini mushwana. Kota kimutswana. Kwete. Auwa. Mazingwa. Amen. Mwari mweya. Mudimu kimoya. Vanona matamari vanofana kuna matamari mumweya nomuzokwayo. Abarabela mudimu sazorapela mumweya nimuliji. Vasikazvikuze. Vasachikukumusa. Mwari rudo. Ava mudimu kilehato. Rudo hazvikuze. Kilehato alikukuumusa. Haruna manyawi. Alina maitato. Ukazvikuza unokuti ndiri mudevere. Yakakukumusa uri mndebele. Ukazvikuza nokuti ndiri mushona. Walikauri kimushona. Ukazvikuza nokuti ndiri mutswana. Walikauri kimutswana. Ukazvikuza nokuti ndiri muenglish. Walikuumusa wali kimuenglish. Ukazvikuza nokuti ndiri mudhashi. Walikuumusa walikauri kimudashi. Ukazvikuza nokuti ndiri mumanyika. Walikuumusa wali kimanyika. Mwari anobva kwauri. Mudimu utwa hwenu. You are selfish. Ausiri. Hai. Amen. Rudo runozvikuzai. Kukumusa na. Mwari ari selfish. Selfish. Mwari ari generous. Mudimu ulukile. Mazvinzwa. Unodona. Wawa. Chokwadi. Kini. Eno unowira makomba ako anocherera. Ena wela mamishinenge uyepa. Zvinokwete. Yama hauwa. Atida kurasirwa nemunhu wenyu. Alivatutinela komu Haruna. Mazvinzwa. Kana muchiona makore awo yaya ingilosi. Ena mama vakelana kimaniro. Nokuti Satani anenge atowana chanzi manje. Kwani Satani utawafumani chanzi. Kowanikwa vatungamiri vasina Mwari. Ufumani kala itapita vasina Satani mudimu. utotehekani. Satani elani ukichangia hani. Misanganese yatakata pakameta rufu. Mwana kumbone hile kuhila hetilisu. Upengu wedu wesewo makorese wani. Pakameta rufu. Upina waruna wawota kanga hawalilisu. Pakameta rufu kwete. Auwa. Akusoze kwenzekelo. Ukasila hali mpewe. Mawata mwilini. No. Awina hali seyo. Amen. Saka maona. Yozi zawe. Ikahelo mwenye aji. Vanenge vavaronga. Wadawa mkisize. Pachivaro chavo. Mwa tumbabone. Pachizulu chavo. Kasi zunzabone. Pachidevere chavo. Kasi bebele sabone. Kuti vachikwaze. Kurubari kwate. Nomwari uti kwete. Mumari hauwa. Woti magirosi. Warumama nyolo. Mazvinzwa. Girosi dzavapo. Manyolo achilate. Zvinode zuva here. Achivachilikati. Dzine zuva. Achivachilikati. Zvingasisi totonorora. Mara rune tutotonya. Nokuda kwezvo. Kali wakala seyo. Zvinoti ngatisi nokuda kuti kotonora. Yana watonya. Tinofuka matoka majasi. Riyabala ni jasi. Toka majuzi. Riyabala ni jeresi. Tinofuka magumezi. Tishinamata. Riyapele. Satani torora musoro. Satani numete toho. Wotiza. Era sabe. Tova nenge vachidara musavalenge. Yanowera mzikiwe tsawo nisikala toya. Mwari rudo. Munyumutile rato. Ropa vakadzara vavengi. Tolokata mana valuna. Varopa vakadzemsatuke. Livatolokata lisikala ruha. Akuno varuti mupe kumwe. Ovetele kwatuko mufe tuwemu. Akutohembe mukatumbeleni. Ovetisa kwasaka hari mvetisa konte. Mazvinzwa mashona. Mashona. Vakomana. Mandevere. Mandevele. Kana Mazulu. Kota Mazulu. Zvinomare kuenda kuenda nekuti muri Mazulu. Likatola kuenda kuti mungwanile Mazulu. Pindurai. Arabanga.
Tinopinzwa kudenga chizulu here. Ndakatonya kuti mwakati Zulu na. Imhosva here nokuti wakatumwa mushona. Ingava mulatu kuti warumire kuti mushona. Marimi ese ngamwari. Malimi kofela kya mujini. Handre. Jimari wakashikava mese. Kimujimu wadirele watu kofela. Kana marimi ese akashikava. Baba nani malimi kofela ufapa. Tare noka kwa runokuya kuguduka kwa. Libela honala no mujimu tuya kwa makuweza kwa lakona wati kukumusi. Waya kwana. Utile mwatu mbawansi. Nomusazi kuti mulima tsana mulima zulu. Yanole sati kukumusa kwa ule mazana ni mazani. Mandebele. Mulima zezulu. Mulima zezulu. Mulima ikwete. Lima ingawa. Mulima runa hanya rukabasa. Sebasa mungu. Lili alinatawa sasa natawa kimutu. Whether we black kana we white. Obawa umuntu wawo umuseyu. Atunebasa. Akunata. Undu besi. Utuwa haufe. Odabana. Rata. Bali rudo. Mujimu kile rato. Runa shura. Rata na mutoyo. Aruna manyawi. Alite kupumusi. Arushikuzi. Alina maitatu. Arusamizwe. Alukwati hape. Arizwe. Amen. Runo bafasa. Rata na tolo fata. No farega tini. Farai. Rata wa dumeli tawa. Bana wa mujimu. Kaufela. Mazungero. Amen. Tirishinushi. Chimwele. Inchoye chimwele. Changu choka. Kaniji. Maruwe numweshete. Ujumaru na gomuji fe. Yesu numweshete. Yesu waru na gomuji. Wakati mwari numweshete. Waru na gomuji. Iparu mabrama jwara. Kipo mabrama jwara. Baba mungowera. Dada mungowera. Garam Devil Natal, South Africa. Yalula ko Devil ko Natal ko South Africa. Dia Aisha ailumu akachukua mkuru. Kena ni ailu umuhulu. Wamati babu. Wadi cross. Wachizofo kuoya mwi. Mumatebelele. Watu wakote watakuwa matebelele. Dia ngari mkuru. Kena ni ndilo umuhulu. Angari musoza mkuru. Neni lisolele hulu. Aliye na matuku na mambo wa mundele. Ile na namba tumu kusi ya mundele na nite. Anga kwa South Africa. Ona tumile kwa South Africa. Wenda kwa Shonaland kupinda kutoka kwa Shonaland. Wachita kwa Shonaland kulatia Shonaland. Dia ile mkuru wewe. Kena ni ailu umuhulu andikwa. Mazungwa. Amen. Wakapinda wakatoka kwa Shonaland. Wakenda watia Shonaland. Iye mwi wachirumanzu. Yenani abula ko chirumanzu. Mwakaranga. Koma shona. Amen. Aswai daraka. Mara nyeba rata. Lulu. Ili ra. Lulu isiri wanawani. Lano munade wanawa muji. Eja mujika doze mupate zile kwa doze shi. Kama ya mafati kwa fela ile bati fonte. Eja kumaruzi ose. Kama ya mchoko kwa fela ya wake. Afrika ino tarolu mwechete. Afrika ile ni pele kife. Bache mabisi. Watu wansu kwa wansu fe. Ashera. Wache. Asimarima lakai. Asalima abona afaban. Asa wapindirani. Wakenelani na. Wapindirani. Wakenelani. Zile mule dire kutukusi. Yano wala mule natela hii ngutu kukumusi. Ndoga ushindele. Kali wakala si level. Nunumsore wakwa. Mcharama mzita ere. Ika manzilia vyauna. Mcharama mzita ere. Ibarai pako. Tende ukai. Hati zote wano amari. Niluma shona mga zuku zere makuti. Tine niluma shona niluma shona. Kwete. Aiwa. Gloria. God is love. Hallelujah. Amen. Amen. Shiro alimu besi. Isiri yoga. Isiri muka. Isiri shiri. Munu. Amen. Shiri. Amen. Muka. Hallelujah. Yoga. Notiriwa na wamari. Amen. Yatega hapo. Ndio basi mkelezo. Usingize sasa leo mkatimani. Leo.
mungaimbe nechishona mungaimbe nechizuru vaizveni mungapazi nechishona kana nechi zvenhu zvamuri zvakwana mushona hawane muzuru here anomuwana muzuru harore mushona muzuru harore mushona here anomuroora munhu muchera ari munhu mwini mutemu pezi munhu kunyange ari muchena tinogamuchira marudzi ose tiri vana vaMwari Mwari mweya kala haine mhosva norurimi harunei ndozvonodare kuti muchiita mwoita izvozvo amen.